Ayan si Gamay. Si Kitty. Nagtibalay. Na-stitch Parang kini. walang Cutie. discipline sila. Cutie. Come up. Nakikinig. Sit. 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 Ay, di kita bibigyan ng pagkain. Sit. Stitch. Sit na, baby. Hala. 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 Hala, ano yan? Hala. Ano yun? Yan yung mga bodyguard namin. Ang dumi na naman. Ang dumi yung side ulit. Kasi kaliligo niya. Tatay mo yan, cute. Tatay mo. Yan bang tatay mo, cute? Cutie! Cutie Stitch. Sana all naka-Dior na kwintas. Cutie Stitch, come. Come here. Sit. Sit. Sit na. Sit. Sit. Good boy. Good boy. Good boy.